Gonca. Ne var ya? Ya Vedat geç işte. Ah Gonca ya. Aa, toprağın arabası değil mi o? Böyle yolun ortasında durduğuna göre dertler derya olmalı. Bak bugün ne kısmetliyim ha. Hop! Adamı nasıl toprak? Doktor. Allah Allah. Toprak. Allah Allah. Doktor. Arazi tipi değil mi? Dört çeker. Evet öyle. Hayırdır sen ne yapıyorsun burada doktor? Bizde de hizmet dört çeker. Yol, bayır, dağ, taş fark etmez. Lardaktır. Zaman, mekan ayırmadan hizmetinizde. Alem adamsın ya doktor. Şu halimle de beni güldürdün ya. Ya adamı nasıl toprak? Demek verdiğim reçete deva olmadı derdin ha? Ya oldu olmasına doktor da. Nereden biri bitiyor, öbürü başlıyor. Kafam allak bullak, ne yapacağımı şaşırdım. Dinle dostunu, göstersin doğru yolu. Dostum Ali mi diyorsun? Ya abi onun kendine faydası yok ya. Ali başka, Ali başka. Bak aşık adamın has dostu kalbi. Kendi kalbi. Kuş gibidir böyle çırpınır, içini acıtır. Tutma onu. Sal gitsin, sana doğru yolu göstersin. Kalbinin sesini dinle. O nereye diyorsa oraya git diyorsun yani öyle mi? Hop! Üstüne bastın. Vallahi doğru diyorsun be doktorum. Vallahi öyle. Oh, bir dakika. Bu sefer benden. Bak, bunları benim kayınço verdi. 3 tane bana fazla. Bir tanesi benim, 2 tanesini senin, bir tanesini de istediğin birinle paylaş. Kayınço mu? Sen evli miydin ya doktor? Yok canım, yok öyle bir şey. Sen lafın gelişine bakma, gidişine bak. Eyvallah.